Les vrilles de la vigne de Colette. Les vrilles de la vigne. Autrefois, le rossignol ne chantait pas la nuit. Il avait un gentil filet de voix et s'en servait avec adresse du matin au soir, le printemps venu. Il se levait avec les camarades, dans l'aube grise et bleue, et leur éveil effarouché secouait les hannetons endormis à l'envers des feuilles de lilas. Il se couchait sur les coups de 7h, 7h30, n'importe où, souvent dans les vignes en fleurs qui sentent le réséda, et ne faisait qu'un somme jusqu'au lendemain. Une nuit de printemps, le rossignol dormait debout sur un jeune sarment, le jabot en boule et la tête inclinée, comme un gracieux torticolis. Pendant son sommeil, les cornes de la vigne, ces vrilles cassantes et tenaces, dont l'acidité d'oseille fraîche irrite et désaltère, les vrilles de la vigne poussèrent si drues cette nuit-là, que le rossignol s'éveilla ligoté, les pattes empêtrées de liens fourchus, les ailes impuissantes. Il crut mourir, se débattit, ne s'évada qu'au prix de 1000 peines, et de tout le printemps se jura de ne plus dormir, tant que les vrilles de la vigne pousseraient. Dès la nuit suivante, il chanta pour se tenir éveillé. Tant que la vigne pousse, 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 je ne dormirai plus. Tant que la vigne pousse, pousse, pousse. Il varia son thème, l'enguirlanda de vocalises, s'éprit de sa voix, devint ce chanteur éperdu, enivré et haletant, qu'on écoute avec le désir insupportable de le voir chanter. J'ai vu chanter un rossignol sous la lune, un rossignol libre et qui ne se savait pas épier. Il s'interrompt parfois, le col penché, comme pour écouter en lui le prolongement d'une note éteinte. Puis il reprend de toute sa force, gonflé, la gorge renversée, avec un air d'amoureux désespoir. Il chante pour chanter, il chante de si belles choses qu'il ne sait plus ce qu'elles veulent dire. Mais moi, j'entends encore à travers les notes d'or, les sons de flûte grave, les trilles tremblés et cristallins, les cris purs et vigoureux. J'entends encore le premier chant naïf et effrayé du rossignol pris aux vrilles de la vigne. Tant que la vigne pousse, pousse, pousse. Cassante, tenace, les vrilles d'une vigne amère m'avaient lié, tandis que dans mon printemps je dormais d'un somme heureux et sans défiance. Mais j'ai rompu, d'un sursaut effrayé, tous ces fils torses qui déjà tenaient à ma chair, et j'ai fui. Quand la torpeur d'une nouvelle nuit de miel a pesé sur mes paupières, j'ai craint les vrilles de la vigne, et j'ai jeté tout haut une plainte qui m'a révélé ma voix. Toute seule, éveillée dans la nuit, je regarde à présent monter devant moi l'astre voluptueux et morose. Pour me défendre de retomber dans l'heureux sommeil, dans le printemps menteur où fleurit la vigne crochue, j'écoute le son de ma voix. Parfois, je crie fiévreusement ce qu'on a coutume de taire, ce qui se chuchote très bas. Puis, ma voix languit jusqu'au murmure parce que je n'ose poursuivre. Je voudrais dire tout ce que je sais, tout ce que je pense, tout ce que je devine, tout ce qui m'enchante et me blesse et m'étonne. Mais il y a toujours, vers l'aube de cette nuit sonore, une sage main fraîche qui se pose sur ma bouche, et mon cri, qui s'exaltait, redescend au verbiage modéré, à la volubilité de l'enfant qui parle haut pour se rassurer et s'étourdir. Je ne connais plus le somme heureux, mais je ne crains plus les vrilles de la vigne. Rêverie de Nouvel An. Toutes trois nous rentrons poudrées, moi, la petite bulle et la bergère flamande. Il a neigé dans les plis de nos robes. J'ai des épaulettes blanches, un sucre impalpable fond
au creux du mufle camard de poussette. Et la bergère flamande scintille toute, de son museau pointu à sa queue en massue. Nous étions sortis pour contempler la neige, la vraie neige et le vrai froid, rareté parisienne, occasion presque introuvable de fin d'année. Dans mon quartier désert, nous avons couru comme trois folles, et les fortifications hospitalières, les fortifs décriés ont vu, de l'avenue des Ternes au boulevard Malesherbes, notre joie haletante de chiens lâchés. Du haut du talus, nous nous sommes penchés sur le fossé qui comblait un crépuscule violâtre fouetté de tourbillons blancs. Nous avons contemplé le Valois, noir, piqué de feu rose, derrière un voile chenillé de 1000 et 1000 mouches blanches, vivantes, froides comme des fleurs effeuillées, fondantes sur les lèvres, sur les yeux, retenues un moment aux cils, au duvet des joues. Nous avons gratté de nos 10 pattes une neige intacte, friable, qui fuyait sous notre poids avec un crissement caressant de taffetas. Loin de tous les yeux, nous avons galopé, aboyé, happé la neige au vol, goûté sa suavité de sorbet vanillé et poussiéreux. Assises maintenant devant la grille ardente, nous nous taisons toutes trois. Le souvenir de la nuit, de la neige, du vent déchaîné derrière la porte, fond dans nos veines lentement, et nous allons glisser à ce soudain sommeil qui récompense les marches longues. La bergère flamande, qui fume comme un bain de pied, a retrouvé sa dignité de louve apprivoisée, son sérieux faux et courtois. D'une oreille, elle écoute le chuchotement de la neige au fond des volets clos. De l'autre, elle guette le tintement des cuillères dans l'office. Son nez effilé palpite, et ses yeux couleur de cuivre, ouverts droit sur le feu, bougent incessamment, de droite à gauche à droite, comme si elle lisait. J'étudie un peu défiante cette nouvelle venue, cette chienne féminine et compliquée qui garde bien, rit rarement, se conduit en personne de sens et reçoit les ordres, les réprimandes, sans mot dire, avec un regard impénétrable et plein d'arrière-pensée. Elle sait mentir, voler, mais elle crie, surprise, comme une jeune fille effarouchée et se trouve presque mal d'émotion. Où prit-elle, cette petite louve aux reins bas, cette fille des champs wallons, sa haine des gens mal mis et sa réserve aristocratique? Je lui offre sa place à mon feu et dans ma vie, et peut-être m'aimera-t-elle, elle qui sait déjà me défendre. Ma petite bulle au cœur enfantin dort, foudroyée de sommeil, la fièvre au museau et aux pattes. La chatte grise n'ignore pas qu'il neige, et depuis le déjeuner, je n'ai pas vu le bout de son nez, enfoui dans le poil de son ventre. Encore une fois me voici, comme au début de l'autre année, assise en face de mon feu, de ma solitude, en face de moi-même. Une année de plus. À quoi bon les compter? Ce jour de l'an parisien ne me rappelle rien des 1er janvier de ma jeunesse. Et qui pourrait me rendre la solennité puérile des jours de l'an d'autrefois? La forme des années a changé pour moi, durant que moi, je changeais. L'année n'est plus cette route ondulée, ce ruban déroulé qui, depuis janvier, montait vers le printemps, montait vers l'été pour s'y épanouir en calme plaine, en prés brûlants coupés d'ombre bleue, tachés de géraniums éblouissants, puis descendait vers un automne odorant, brumeux, fleurant le marécage, le fruit mûr et le gibier, puis s'enfonçait vers un hiver sec, sonore, miroitant des temps gelés, de neige rose sous le soleil. Puis le ruban ondulé dévalait, vertigineux, jusqu'à rompre net devant une date merveilleuse, isolée, suspendue entre les 2 années comme une fleur de givre. Le jour de l'an. Une enfant très aimée, entre des parents pas riches, et qui vivait à la campagne parmi des arbres et des livres, et qui n'a pas connu ni souhaité les jouets coûteux. Voilà ce que je revois en me penchant ce soir sur mon passé. Une enfant superstitieusement attachée aux fêtes des saisons, aux dates marquées par un cadeau, une fleur, un traditionnel gâteau. Une enfant qui d'instinct ennoblissait de paganisme les fêtes chrétiennes, amoureuse seulement du rameau de buis, de l'œuf rouge de Pâques, des roses effeuillées à la fête Dieu et des reposoirs.
seringa, aconite, camomille, du surgeon de noisetier sommé d'une petite croix, béni à la messe de l'Ascension et planté sur la lisière du champ qui l'abrite de la grêle. Une fillette éprise du gâteau à 6 cornes, cuit et mangé le jour des rameaux, de la crêpe en carnaval, de l'odeur étouffante de l'église pendant le mois de Marie. Vieux curé sans malice qui me donnâtes la communion, vous pensiez que cette enfant silencieuse, les yeux ouverts sur l'autel, attendait le miracle, le mouvement insaisissable de l'écharpe bleue qui ceignait la Vierge, n'est-ce pas? J'étais si sage. Il est bien vrai que je rêvais miracle, mais pas les mêmes que vous. Engourdi par l'encens des fleurs chaudes, enchanté du parfum mortuaire, de la pourriture musquée des roses, j'habitais, cher homme sans malice, un paradis que vous n'imaginiez point, peuplé de mes dieux, de mes animaux parlants, de mes nymphes et de mes chèvres-pieds. Et je vous écoutais parler de votre enfer, en songeant à l'orgueil de l'homme qui, pour ses crimes d'un moment, inventa la haine éternelle. Ah, qu'il y a longtemps. Ma solitude, cette neige de décembre, ce seuil d'une autre année ne me rendront pas le frisson d'autrefois. Alors que dans la nuit longue, je guettais le frémissement lointain, mêlé au battement de mon cœur, du tambour municipal, donnant au petit matin du 1er janvier l'aubade au village endormi. Ce tambour dans la nuit glacée, vers 4 heures, je le redoutais. Je l'appelais du fond de mon lit d'enfant, avec une angoisse nerveuse, proche des pleurs, les mâchoires serrées, le ventre contracté. Ce tambour seul, et non les 12 coups de minuit, sonnait pour moi l'ouverture éclatante de la nouvelle année, l'avènement mystérieux après quoi haletait le monde entier, suspendu au premier « rah » du vieux tapin de mon village. Il passait, invisible dans le matin fermé, jetant au mur son alerte et funèbre petite aubade, et derrière lui, une vie recommençait, neuve et bondissante, vers 12 mois nouveaux. Délivré, je sautais de mon lit à la chandelle, je courais vers les souhaits, les baisers, les bonbons, les livres à tranches d'or. J'ouvrais la porte au boulanger portant les 100 livres de pain et jusqu'à midi, grave, pénétré d'une importance commerciale, je tendais à tous les pauvres, les vrais et les faux, le chanteau de pain et le décime, qu'ils recevaient sans humilité et sans gratitude. Matin d'hiver, lampe rouge dans la nuit, air immobile et âpre devant le lever du jour, jardin deviné dans l'aube obscure, rapetissé, étouffé de neige, sapins accablés qui laissiez d'heure en heure glisser en avalanche le fardeau de vos bras noirs, coups d'éventail des passereaux, effarés, et leurs jeux inquiets dans une poudre de cristal plus ténue, plus pailletée que la brume irisée d'un jet d'eau. Oh, tous les hivers de mon enfance, une journée d'hiver vient de vous rendre à moi. C'est mon visage d'autrefois que je cherche, dans ce miroir ovale saisi d'une main distraite, et non mon visage de femme jeune, que sa jeunesse va bientôt quitter. Enchanté encore de mon rêve, je m'étonne d'avoir changé, d'avoir vieilli pendant que je rêvais. D'un pinceau ému, je pourrais repeindre sur ce visage-ci celui d'une fraîche enfant roussie de soleil, rosie de froid, des joues élastiques achevées en un menton mince, des sourcils mobiles, prompts à se plisser. Une bouche dont les coins rusés démentent la courte lèvre ingénue. Hélas, ce n'est qu'un instant. Le velours adorable du pastel ressuscité s'effrite et s'envole. L'eau sombre du petit miroir retient seulement mon image qui est bien pareille, toute pareille à moi, marquée de légers coups d'ongles, finement gravée aux paupières, au coin des lèvres, entre les sourcils têtus. Une image qui ne sourit ni ne s'attriste, et qui murmure, pour moi seul, « Il faut vieillir. Ne pleure pas, ne joins pas des doigts suppliants, ne te révolte pas. Il faut vieillir. » Répète-toi cette parole, non comme un cri de désespoir, mais comme le rappel d'un départ nécessaire. Regarde-toi, regarde tes paupières, tes lèvres, soulève sur tes tempes les boucles de tes cheveux. Déjà, tu commences à t'éloigner de ta vie, ne l'oublie pas. Il faut vieillir. Éloigne-toi lentement, lentement, sans larmes. N'oublie rien,
emporte ta santé, ta gaieté, ta coquetterie, le peu de bonté et de justice qui t'a rendu la vie moins amère. N'oublie pas. Va-t'en parée, va-t'en douce, et ne t'arrête pas le long de la route irrésistible. Tu l'essaieras en vain, puisqu'il faut vieillir. Suis le chemin et ne t'y couche que pour mourir. Et quand tu t'étendras au travers du vertigineux ruban ondulé, si tu n'as pas laissé derrière toi un à un tes cheveux en boucle, ni tes dents une à une, ni tes membres un à un usés, si la poudre éternelle n'a pas, avant ta dernière heure, sevré tes yeux de la lumière merveilleuse, si tu as, jusqu'au bout gardé dans ta main la main amie qui te guide, couche-toi en souriant. Dors heureuse, dors privilégiée. Chanson de la danseuse. Ô toi qui me nommes danseuse, sache, aujourd'hui, que je n'ai pas appris à danser. Tu m'as rencontrée petite et joueuse, et chassant devant moi mon ombre bleue. Je virais comme une abeille, et le pollen d'une poussière blonde poudrait mes pieds et mes cheveux couleur de chemin. Tu m'as vu revenir de la fontaine, berçant l'amphore au creux de ma hanche, tandis que l'eau, au rythme de mon pas, sautait sur ma tunique en larmes rondes, en serpents d'argent, en courtes fusées frisées qui montaient, glacées, jusqu'à ma joue. Je marchais lente, sérieuse, mais tu nommais mon pas une danse. Tu ne regardais pas mon visage, mais tu suivais le mouvement de mes genoux, le balancement de ma taille. Tu lisais sur le sable la forme de mes talons nus, l'empreinte de mes doigts écartés, que tu comparais à celle de 5 perles inégales. Tu m'as dit « Cueille ces fleurs, poursuis ce papillon », car tu nommais ma course une danse et chaque révérence de mon corps penché sur les œillets de pourpre et le geste, à chaque fleur recommencée, de rejeter sur mon épaule une écharpe glissante. Dans ta maison, seule entre toi et la flamme haute d'une lampe, tu m'as dit « Danse », et je n'ai pas dansé. Mais nue dans tes bras, liée à ton lit par le ruban de feu du plaisir, tu m'as pourtant nommée danseuse. À voir bondir sous ma peau de ma gorge renversée à mes pieds recourbés, la volupté inévitable. Lasse, j'ai renoué mes cheveux, et tu les regardais, dociles, s'enrouler à mon front comme un serpent que charme la flûte. J'ai quitté la maison durant que tu murmurais « La plus belle de tes danses ». Ce n'est pas quand tu accours haletante, pleine d'un désir irrité et tourmentant déjà sur le chemin la grave de ta robe. C'est quand tu t'éloignes de moi, calmé et les genoux fléchissants, et quand, t'éloignant, tu me regardes, le menton sur l'épaule. Ton corps se souvient de moi, oscille et hésite. Tes hanches me regrettent et tes seins me remercient. Tu me regardes, la tête tournée, tandis que tes pieds divinateurs tâtent et choisissent leur route. Tu t'en vas, toujours plus petite et fardée par le soleil couchant, jusqu'à n'être plus, en haut de la pente, toute mince dans ta robe orangée, qu'une flamme droite qui danse imperceptiblement. Si tu ne me quittes pas, je m'en irai, dansant, vers ma tombe blanche. D'une danse involontaire, et chaque jour ralenti, je saluerai la lumière qui me fit belle et qui me vit aimer. Une dernière danse tragique me mettra aux prises avec la mort. Mais je ne lutterai que pour succomber avec grâce. Que les dieux m'accordent une chute harmonieuse, les bras joints au-dessus de mon front, une jambe pliée et l'autre étendue, comme prête à franchir d'un bond léger le seuil noir du royaume des ombres. Tu me nommes danseuse, et pourtant, je ne sais pas danser. Nuit blanche.
Il n'y a dans notre maison qu'un lit, trop large pour toi, un peu trop étroit pour nous deux. Il est chaste, tout blanc, tout nu. Aucune draperie ne voile en plein jour son honnête candeur. Ceux qui viennent nous voir le regardent tranquillement et ne détournent pas les yeux d'un air complice, car il est marqué, au milieu, d'un seul vallon moelleux, comme le lit d'une jeune fille qui dort seule. Ils ne savent pas, ceux qui entrent ici, que chaque nuit le poids de nos deux corps joints creuse un peu plus, sous son linceul voluptueux, ce vallon pas plus large qu'une tombe. Ô notre lit tout nu! Une lampe éclatante penchée sur lui le dévête encore. Nous ne cherchons pas, au crépuscule, l'ombre savante d'un gris d'araignée que filtre un dais de dentelle, ni la rose lumière d'une veilleuse couleur de coquillage. Astre sans aube et sans déclin, notre lit ne cesse de flamboyer que pour s'enfoncer dans une nuit profonde et veloutée. Un halo de parfum le nimbe, il embaume, rigide et blanc, comme le corps d'une bienheureuse défunte. C'est un parfum compliqué qui surprend, qu'on respire attentivement, avec le souci d'y démêler l'âme blonde de ton tabac favori, l'arôme plus blond de ta peau si claire, et ce santal brûlé qui s'exhale de moi. Mais cette agreste odeur d'herbe écrasée, qui peut dire si elle est mienne ou tienne? Reçois-nous ce soir, ô notre lit, et que ton frais vallon se creuse un peu plus sous la torpeur fiévreuse dont nous enivra une journée de printemps, dans les jardins et dans les bois. Je gis sans mouvement, la tête sur ta douce épaule. Je vais sûrement jusqu'à demain descendre au fond d'un noir sommeil, un sommeil si têtu, si fermé, que les ailes des rêves le viendront battre en vain. Je vais dormir. Attends seulement que je cherche, pour la plante de mes pieds qui fourmille et brûle, une place toute fraîche. Tu n'as pas bougé. Tu respires à longs traits, mais je sens ton épaule encore éveillée, attentive à se creuser sous ma joue. Dormons. Les nuits de mai sont si courtes. Malgré l'obscurité bleue qui nous baigne, mes lèvres sont encore pleines de sommeil, de flammes roses, d'ombres qui bougent, balancées, et je contemple ma journée, les yeux clos, comme on se penche derrière l'abri d'une persienne sur un jardin d'été éblouissant. Comme mon cœur bat, j'entends aussi le tien sous mon oreille. Tu ne dors pas? Je lève un peu la tête. Je devine la pâleur de ton visage renversé, l'ombre fauve de tes courts cheveux. Tes genoux sont frais comme deux oranges. Tourne-toi de mon côté, que les miens leur volent cette lisse fraîcheur. Ah, dormons. 1000 fois 1000 fourmis courent avec mon sang sous ma peau. Les muscles de mes mollets battent, mes oreilles tressaillent, et notre doux lit, ce soir, est-il jonché d'aiguilles de pin? Dormons. Je le veux. Je ne puis dormir. Mon insomnie heureuse palpite, allègre, et je devine, en ton immobilité, le même accablement frémissant. Tu ne bouges pas. Tu espères que je dors. Ton bras se resserre parfois autour de moi, par tendre habitude, et tes pieds charmants s'enlacent aux miens. Le sommeil s'approche, me frôle et fuit. Je le vois. Il est pareil à ce papillon de lourd velours que je poursuivais dans le jardin enflammé d'iris. Tu te souviens? Quelle lumière, quelle jeunesse impatiente exaltait toute cette journée. Une brise acide et pressée jetait sur le soleil une fumée de nuages rapides, fanait en passant les feuilles trop tendres des tilleuls, et les fleurs du noyer tombaient en chenilles roussies sur nos cheveux, avec les fleurs du polonia, d'un mauve pluvieux de ciel parisien. Les pousses des cassis que tu froissais, l'oseille sauvage en rosace parmi le gazon, la menthe toute jeune, encore brune, la sauge duvetée comme une oreille de lièvre. Tout débordait d'un suc énergique et poivré, dont je mêlais sur mes lèvres le goût d'alcool et de citronnelle. Je ne savais que rire et crier en foulant la longue herbe juteuse qui tachait ma robe. Ta tranquille joie veillait sur ma folie, et quand j'ai tendu la main pour atteindre ses églantines, tu sais, d'un rose si ému, la tienne a rompu la branche avant moi, et tu as enlevé une à une les petites épines courbes, couleur de corail, en forme de griffes. Tu m'as donné les fleurs désarmées. Tu m'as donné, pour que je me repose haletante, la place la meilleure à l'ombre, sous le lilas de Perse
aux grappes mûres. Tu m'accueillis les larges bleuets des corbeilles, fleurs enchantées dont le cœur velu embaume l'abricot. Tu m'as donné la crème du petit pot de lait, à l'heure du goûter, où ma faim féroce te faisait sourire. Tu m'as donné le pain le plus doré, et je vois encore ta main transparente dans le soleil, levée pour chasser la guêpe qui grésillait, prise dans les boucles de mes cheveux. Tu as jeté sur mes épaules une mante légère, quand un nuage plus long, vers la fin du jour, a passé ralenti, et que j'ai frissonné, toute moite, toute ivre d'un plaisir sans nom parmi les hommes, le plaisir ingénu des bêtes heureuses dans le printemps. Tu m'as dit « Reviens, arrête-toi, rentrons ». Tu m'as dit « Ah, si je pense à toi, c'en est fait de mon repos. Quelle heure vient de sonner? Voici que les fenêtres bleuissent. J'entends bourdonner mon sang, ou bien c'est le murmure des jardins là-bas. Tu dors? Non. Si j'approchais ma joue de la tienne, je sentirais tes cils frémir comme l'aile d'une mouche captive. Tu ne dors pas. Tu épies ma fièvre. Tu m'abrites contre les mauvais songes. Tu penses à moi comme je pense à toi, et nous feignons, par une étrange pudeur sentimentale, un paisible sommeil. Tout mon corps s'abandonne, détendu, et ma nuque pèse sur ta douce épaule. Mais nos pensées s'aiment discrètement à travers cette aube bleue, si prompte à grandir. Bientôt, la barre lumineuse entre les rideaux va s'aviver, rosir. Encore quelques minutes et je pourrai lire sur ton beau front, sur ton menton délicat, sur ta bouche triste et tes paupières fermées, la volonté de paraître dormir. C'est l'heure où ma fatigue, mon insomnie énervée ne pourront plus se taire, où je jetterai mes bras hors de ce lit enfiévré et mes talons méchants déjà préparent leur ruade sournoise. Alors, tu feindras de t'éveiller. Alors, je pourrai me réfugier en toi, avec de confuses plaintes injustes, des soupirs excédés, des crispations qui maudiront le jour déjà venu, la nuit si longue à finir, le bruit de la rue. Car je sais bien qu'alors tu resserreras ton étreinte et que, si le bercement de tes bras ne suffit pas à me calmer, ton baiser se fera plus tenace, tes mains plus amoureuses, et que tu m'accorderas la volupté comme un secours, comme l'exorcisme souverain qui chasse de moi les démons de la fièvre, de la colère, de l'inquiétude. Tu me donneras la volupté penchée sur moi, les yeux pleins d'une anxiété maternelle, toi qui cherches, à travers ton ami passionné, l'enfant que tu n'as pas eu. Jour gris. Laisse-moi. Je suis malade et méchante, comme la mer. Resserre autour de mes jambes ce plaid, mais emporte cette tasse fumante qui fleure le foin mouillé, le tilleul, la violette fade. Je ne veux rien que détourner la tête et ne plus voir la mer, ni le vent qui court visible, enrisé sur le sable, en poudre d'eau sur la mer. Tantôt il bourdonne, patient et contenu, tapis derrière la dune, enfoui plus loin que l'horizon. Puis il s'élance avec un cri guerrier, secoue humainement les volets et pousse sous la porte, en frange impalpable, la poussière de son pas éternel. Ah, qu'il me fait mal! Je n'ai plus en moi une place secrète, un coin abrité, et mes mains posées à plat sur mon oreille n'empêchent qu'il traverse et refroidisse ma cervelle. Nu, balayé, dispersé, je resserre en vain les lambeaux de ma pensée. Elle m'échappe, palpitante, comme un manteau arraché, comme une mouette dont on tient les pattes et qui se délivre en claquant des ailes. Laisse-moi, toi qui viens doucement, pitoyable, poser tes mains sur mon front. Je déteste tout, et par-dessus tout, la mer. Va la regarder, toi qui l'aimes. Elle bat la terrasse, elle fermente, fuse en mousse jaune. Elle miroite, couleur de poisson mort. Elle emplit l'air d'une odeur d'iode et de fertile pourriture. Sous la vague plombée, je devine le peuple abominable des bêtes sans pieds, plates, glissantes, glacées. Tu ne sens donc pas que le flot et le vent portent jusque dans cette chambre l'odeur d'un coquillage gâté?
Oh, reviens, toi qui peux presque tout pour moi. Ne me laisse pas seule. Donne, sous mes narines que le dégoût pince et décolore, donne tes mains parfumées, donne tes doigts secs et chauds et fins comme des lavandes de montagne. Reviens, tiens-toi tout près de moi, ordonne à la mer de s'éloigner. Fais un signe au vent et qu'il vienne se coucher sur le sable pour y jouer en rond avec les coquilles. Fais un signe. Il s'assoira sur la dune, léger, et s'amusera d'un souffle à changer la forme des mouvantes collines. Ah, tu secoues la tête. Tu ne veux pas. Tu ne peux pas. Alors va-t'en. Abandonne-moi sans secours dans la tempête, et qu'elle abatte la muraille, et qu'elle entre et m'emporte. Quitte la chambre, que je n'entende plus le bruit inutile de ton pas. Non, non, pas de caresse. Tes mains magiciennes et ton accablant regard et ta bouche, qui dissout le souvenir d'autres bouches, serait sans force aujourd'hui. Je regrette aujourd'hui quelqu'un qui me posséda avant tous, avant toi, avant que je fusse une femme. J'appartiens à un pays que j'ai quitté. Tu ne peux empêcher qu'à cette heure s'y épanouisse au soleil toute une chevelure embaumée de forêt. Rien ne peut empêcher qu'à cette heure l'herbe profonde y noie les pieds des arbres, d'un vert délicieux et apaisant dont mon âme a soif. Viens, toi qui l'ignores, viens que je te dise tout bas, le parfum des bois de mon pays égale la fraise et la rose. Tu jurerais, quand les taillis de ronces y sont en fleurs, qu'un fruit mûri on ne sait où, là-bas, ici, tout près, un fruit insaisissable qu'on aspire en ouvrant les narines. Tu jurerais, quand l'automne pénètre et meurtrit les feuillages tombés, qu'une pomme trop mûre vient de choir, et tu la cherches, et tu la flaires, ici, là-bas, tout près. Et si tu passais en juin, entre les prairies fauchées, à l'heure où la lune ruisselle sur les meules rondes qui sont les dunes de mon pays, tu sentirais, à leur parfum, s'ouvrir ton cœur. Tu fermerais les yeux, avec cette fierté grave dont tu voiles ta volupté, et tu laisserais tomber ta tête, avec un muet soupir. Et si tu arrivais un jour d'été dans mon pays, au fond d'un jardin que je connais, un jardin noir de verdure et sans fleurs, si tu regardais bleuir au lointain une montagne ronde où les cailloux, les papillons et les chardons se teignent du même azur mauve et poussiéreux, tu oublierais et tu t'assoirais là, pour n'en plus bouger jusqu'au terme de ta vie. Il y a encore dans mon pays une vallée étroite comme un berceau où le soir s'étire et flotte un fil de brouillard, un brouillard ténu, blanc, vivant, un gracieux spectre de brume couché sur l'air humide. Animé d'un lent mouvement d'ondes, il se fond en lui-même et se fait tour à tour nuage, femme endormie, serpent langoureux, cheval à coups de chimère. Si tu restes trop tard penché vers lui sur l'étroite vallée, à boire l'air glacé qui porte ce brouillard vivant comme une âme, un frisson te saisira, et toute la nuit, tes songes seront fous. Écoute encore, donne tes mains dans les miennes. Si tu suivais dans mon pays un petit chemin que je connais, jaune et bordé de digital d'un rose brûlant, tu croirais gravir le sentier enchanté qui mène hors de la vie. Le chant bondissant des frelons fourrés de velours t'y entraîne et bat à tes oreilles comme le sang même de ton cœur, jusqu'à la forêt, là-haut, où finit le monde. C'est une forêt ancienne, oubliée des hommes, et toute pareille au paradis. Écoute bien, car, comme te voilà pâle, et tes yeux grands, que t'ai-je dit? Je ne sais plus. Je parlais de mon pays pour oublier la mer et le vent. Te voilà pâle, avec des yeux jaloux. Tu me rappelles à toi. Tu me sens si lointaine. Il faut que je refasse le chemin. Il faut qu'une fois encore j'arrache de mon pays toutes mes racines qui saignent. Me voici. De nouveau je t'appartiens. Je ne voulais qu'oublier le vent et la mer. J'ai parlé en songe. Que t'ai-je dit? Ne le crois pas. Je t'ai parlé sans doute d'un pays de merveilles où la saveur de l'air enivre. Ne le crois pas. N'y va pas. Tu le chercherais en vain. Tu ne verrais qu'une campagne un peu triste, qu'assombrissent les forêts, un village paisible et pauvre, une vallée humide, une montagne bleuâtre et nue qui ne nourrit pas même les chèvres. Reprends-moi, me voici revenu. Où donc est allé le vent en mon absence? Dans quel creux de dune boude-t-il, fatigué? Un rayon aigu
serré entre deux nuées, pique la mer et rebondit ici, dans ce flacon où il danse à l'étroit. Jette ce plaid qui m'étouffe. Vois, la mer verdit déjà. Ouvre la fenêtre et la porte, et courons vers la fin dorée de ce jour gris, car je veux cueillir sur la grève les fleurs de ton pays apportées par la vague. Fleurs impérissables, effeuillées en pétales de nacre rose. Ô coquillage! Le dernier feu. Allume dans l'âtre le dernier feu de l'année. Le soleil et la flamme illumineront ensemble ton visage. Sous ton geste, un ardent bouquet jaillit, enrubanné de fumée. Mais je ne reconnais plus notre feu de l'hiver, notre feu arrogant et bavard, nourri de fagots secs et de souches riches. C'est qu'un astre plus puissant, entré d'un jet par la fenêtre ouverte, habite en maître notre chambre depuis ce matin. Regarde, il n'est pas possible que le soleil favorise autant que le nôtre les autres jardins. Regarde bien, car rien n'est pareil ici à notre enclos de l'an dernier. Et cette année, jeune encore et frissonnante, s'occupe déjà de changer le décor de notre douce vie retirée. Elle allonge, d'un bourgeon cornu et verdi, chaque branche de notre poirier. D'une houppe de feuilles pointues, chaque buisson de lilas. Oh, les lilas surtout, vois comme ils grandissent. Leurs fleurs que tu baisais en passant l'an dernier, tu ne les respireras, mai revenu, qu'en te haussant sur la pointe des pieds, et tu devras lever les mains pour abaisser leurs grappes vers ta bouche. Regarde bien l'ombre, sur le sable de l'allée, que dessine le délicat squelette du tamaris. L'an prochain, tu ne le reconnaîtras plus. Et les violettes elles-mêmes, écloses par magie dans l'herbe cette nuit, les reconnais-tu? Tu te penches et comme moi tu t'étonnes. Ne sont-elles pas ce printemps-là plus bleues? Non, non, tu te trompes. L'an dernier, je les ai vues moins obscures, d'un mauve azuré. Ne te souviens-tu pas? Tu protestes, tu hoches la tête avec ton rire grave. Le vert de l'herbe neuve décolore l'eau mordorée de ton regard. Plus mauve? Non, plus bleu. Cesse cette taquinerie. Porte plutôt à tes narines le parfum invariable de ces violettes changeantes et regarde, en respirant le filtre qui abolit les années, regarde comme moi ressusciter et grandir devant toi les printemps de ton enfance. Plus mauve? Non, plus bleu. Je revois des prés, des bois profonds que la première poussée des bourgeons embrume d'un vert insaisissable, des ruisseaux froids, des sources perdues, bues par le sable aussitôt que nées, des primes verts de Pâques, des jeannettes jaunes au cœur safrané, et des violettes, des violettes, des violettes. Je revois une enfant silencieuse, que le printemps enchantait déjà d'un bonheur sauvage, d'une triste et mystérieuse joie. Une enfant prisonnière le jour dans une école, et qui échangeait des jouets, des images, contre les premiers bouquets de violettes des bois, noués d'un fil de coton rouge, rapportés par les petites bergères des fermes environnantes. Violettes à courte tige, violettes blanches et violettes bleues, et violettes d'un blanc bleu veiné de nacre mauve, violettes de coucou, anémiques et larges, qui haussent sur de longues tiges leur pâle corolle inodore, violettes de février, fleuries sous la neige, déchiquetées, roussies de gel, laidronnes, pauvresses parfumées. Ô violettes de mon enfance, vous montez devant moi, toutes, vous treillagez le ciel laiteux d'avril et la palpitation de vos petits visages innombrablement ivres. À quoi penses-tu, toi, la tête renversée? Tes yeux tranquilles se lèvent vers le soleil qu'ils bravent. Mais c'est pour suivre seulement le vol de la première abeille, engourdie, égarée, en quête d'une fleur de pêcher mielleuse. Chasse-la, elle va se prendre au vernis de ses bourgeons de marronnier. Non, elle se perd dans l'air bleu, couleur de lait de pervenche, dans ce ciel brumeux et pourtant pur qui t'éblouit. Ô toi qui te satisfais peut-être de ce lambeau d'azur, ce chiffon de ciel borné par les murs de notre étroit jardin, songe qu'il y a, quelque part dans le monde, un lieu envié d'où l'on découvre tout le ciel. Songe, comme tu songerais à un royaume inaccessible,
songe aux confins de l'horizon, au pâlissement délicieux du ciel qui rejoint la terre. En ce jour de printemps hésitant, je devine là-bas, à travers les murs, la ligne poignante, à peine ondulée, de ce qu'enfant je nommais le bout de la terre. Elle rosit, puis bleuit, dans un or plus doux au cœur que le suc d'un fruit. Ne vous plaignez pas, beaux yeux pitoyables, d'évoquer si vivement ce que je souhaite. Mon souhait vorace crée ce qui lui manque et s'en repaît. C'est moi qui souris, charitable, à tes mains oisives, vides de fleurs. Trop tôt, nous et l'abeille, et la fleur du péché, nous cherchons trop tôt le printemps. L'iris dort, roulé en cornet sous une triple soie verdâtre. La pivoine perce la terre d'une raide branche de corail vif. Et le rosier n'ose encore que des surgeons d'un marron rose, d'une vivante couleur de lombric. Cueille pourtant la giroflée brune qui devance la tulipe. Elle est colorée, rustaude et vêtue d'un velours solide, comme une terrassière. Ne cherche pas le muguet encore. Entre deux valves de feuilles allongées en coquilles de moule, mystérieusement s'arrondissent ces perles d'un orient vert, d'où coulera l'odeur souveraine. Le soleil a marché sur le sable. Un souffle de glace qui sent la grêle monte de l'est violacé. Les fleurs du péché volent horizontales. Comme j'ai froid. La chatte siamoise, tout à l'heure morte d'aise sur le mur tiède, ouvre soudain ses yeux de saphir dans son masque de velours sombre. Longue, le ventre à ras de terre, elle rampe vers la maison, en pliant sur sa nuque ses frileuses oreilles. Viens, j'ai peur de ce nuage violet liséré de cuivre qui menace le soleil couchant. Le feu que tu as allumé tout à l'heure danse dans la chambre, comme une joyeuse bête prisonnière qui guette notre retour. Ô dernier feu de l'année, le dernier, le plus beau, ta pivoine rose, échevelée, emplit l'âtre d'une gerbe incessamment refleurie. Inclinons-nous vers lui, tendons-lui nos mains que sa lueur traverse et ensanglante. Il n'y a pas dans notre jardin une fleur plus belle que lui, un arbre plus compliqué, une herbe plus mobile, une liane aussi traîtresse, aussi impérieuse. Restons ici, choyons ce Dieu changeant qui fait danser un sourire en tes yeux mélancoliques. Tout à l'heure, quand je quitterai ma robe, tu me verras toute rose, comme une statue peinte. Je me tiendrai immobile devant lui, et sous la lueur haletante, ma peau semblera s'animer. Frémir et bouger, comme aux heures où l'amour, d'une aile inévitable, s'abat sur moi. Restons. Le dernier feu de l'année nous invite au silence, à la paresse, au tendre repos. J'écoute, la tête sur ta poitrine, palpiter le vent, les flammes et ton cœur, cependant qu'à la vitre noire toque incessamment une branche de pêcher rose, à demi effeuillée, épouvantée et défaite comme un oiseau sous l'orage.